Halo guys, bertemu lagi sama kita ya guys ya. Ihan channel ya kan. Hari ini kita bakalan main Blox Fruit. Kita bakalan ambil pos dulu ya guys ya. Ini kemana sih? Mana cok? Oh itu dia. Astagfirullah. Salah. Oke, kita bakalan ke situ Oke, kalau level baru level 1576 pemain baru biasa. Kita sudah sampai di quest. Ya, di sana kita bakalan grinding. Oke, kita bakalan pakai insting karena kita tidak tahu. Makanya makan tahu. Kelayakan. Tonton guys, biar gue semangat makin level. Tadi ke gacha guys, dapat buah magma. Ini pengen lihat inventory gua. Dikit kok, cuman gini-gini doang. Jelek bersumpah nih, gini doang, sumpah. Gini doang. Kalian pokoknya jangan lihat inventory gua lah. Kenapa ada mana? Ada lagi farming. Like lah guys, ataupun komen lah, ataupun tonton lah, biar gue semangat ikan. Oke, kita udah bunuh temani gue ya guys ya. Oke, sudah level, masih tetap ya, belum kelayapan. Selebritis norak putus Oke guys, kita sudah selesai guys. Gua pengen cerita guys, gua ya pengen banget jadi YouTuber yang bagus banget gitu, sumpah. Jeda dulu guys, Oke guys ya, kita bakalan lanjutin lagi. Adalah anak-anak katanya mau minjem tali, tapi bukan tali, kunci kantor, tapi nggak ada bang. Makku ngurus, salah bilang. MTK itu apa ya? MTK matematika kan, lupa. Sumpah, butuh perjuangan loh untuk jadi YouTuber gitu ya, butuh perjuangan. Dapat boom kayak naik first diamond. Kenapa susah banget jadi YouTuber? Biasa kan, kalau pemain baru munculnya pasti dikit. Kamu lihat, dikit loh. Ini loh, kamu lihat. Itu jangan lihat namaku. Itu ada aja. Enggak apa-apa lah lihat namaku ya kan. Namaku itu aslinya Wildan, tapi buka si channel dia karena kayak bagus aja lah. Kan nama Wildan itu banyak kan, makanya gue kasih nama
pilihan kan, kebanyakan kan banyak tuh yang kasih nama Wildan. Wah, ada Wildan eksperimen banyak. Akhirnya 1500 akhir. Jeda dulu guys. Tadi ya kenapa guys, ini aja lah ya. Set sistem dulu guys, canda 3 kelayapan alay kayak ini 1580, bukan 80, 80. Baru benar. Kan Bang Teven 61 ini duluan ya ke Tersi, tapi gua lambung. Kenapa? Kalau dia pensi, dia punya free banyak loh, sama bagus-bagus. Sama ini nih, Balki mana ini namanya ya, Balki yang Sadi. Ini nama bapaknya bapaknya enggak sih, bukan nama bapaknya sih, gue cuma drag only itu tekar Nathan R7XB87 itu tidak siapa tuh. Jeda dulu guys, jeda sebentar. Sebuah dimensi telah muncul, itu apaan ya? Maaf guys, nggak ke-record tadi, lagi boker ikan. Tunggu guys, gua terus ini bentar ya, bentar. Matiin dulu. Bejir, siapa cu yang itu nanti? Lah, gak apa-apa lah, lumayan itu. Oke guys, sampai di sini saja. Maaf kalau jelek ya. Maaf kalau jelek ya. Jangan lupa subscribe dan like, share, komen, dan bye bye.